मुकेश काका फोन कर दो तो चालू થઈ ગયું લાઈવ YouTube પર જોવે હો दादा हेलो भैया अरे क्या છે ઘરે છે કે સુઈ ગયો અચ્છા તો હા વાંધો તને જ્યારે પણ ટાઈમ મળે પહેલી તો પેલું મને 2 MBPS
dia aku jangan dengan darah dengan orang dia berharap masa jadi dia juga nanti dia mau dasar kita nanti dia oke